Gue riwayat-riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan tahu cerita rodo Israelia, ono malaikat dijajal, kira Harut Marut, wakila siapa Zahrah atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahrah. Was bareng malaikat kalah debat, saya ingin wae, menuso itu salah-salah gue tak gawe, banyak tak gawe duwe nafsu. Aku itu taat karuan radhi nafsu. Gue gusti kalau tetap taat. Wae singkat cerita, pangeran cara saya disuntik sahabat di dunia ini bumi. Rawong atus itu langsung zina. Itu raya SMS-an sik gak ngerayusik langsung. Dari pengiran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang Isra iso mergo bar maksiat terus disulap pengiran jadi Zahra. Jadi lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik yaitu tidak ada syahwat. Manusia tak kon apik tak kei syahwat. Jadi manusia itu unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai sahabat, dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo ora duwe. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nek ora wedok dikai sahabat. Pokoke seru lah, pokoke manusa iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi, itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok ono tok mikir. Ora kok mikir ngene, wong pangeran niku aklam, pangeran niku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh fir. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu alam. Iku wis pinter. Mulane kena mulang kitab gak iso wallahu alam. Wallahu alam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufassir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar, malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikah, bukan ru'asaul malaikah, tapi awamul malaikah. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balawah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung biasa wae. Ono jamaah jalalan yang teko misalnya yang ndi. Kan istilahnya mau jamaah jalalan yang teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bak mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kue di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden yang datang itu disebut. Nggak misalnya gitu, saya ngaji tafsir Jalalain ini, tekon yang acara. Tentunya jorokin mati, jorokin mantul lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu, nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Tuhan Gus Bak ya rawu. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangka na aduwal di Jibril. Quran biar nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak melebu yang malaikat itu maksudnya apa? Malaikat yang protes mau sing awam mau. Masuk akal gak? Enggak pinter tenan dong di batin. Jangan ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir. Gak mungkin malaikat spesial ini di gelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Manusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten. Ndher manusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asr innal insana lafi khusr kowe mbono. Dadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Ora mungkin khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Kok pinter ini. Semenjak itu aku terus seneng nih Jibril. Aku bisa sempat inak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima. Sok malaikat terpelajar kok protes. Nah malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu atajalu fiha mayusid. Mulane ngaji kan, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan. Sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah. Tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni atajalu fiha mayusid fiha wasfid. Tapi apapun itu, yang penting kula jenengan anut kula nggih.
Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Samina wa atona. Kayak tadi, kowe bayangno ki dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok ngangkat, "Jele lemari ku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau enggak urgensi, enggak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le lemari ini buka, mergo aku penjupuk dhuwit. Le sumure resiki mergo aku ape adus. Jedinge resiki mergo aku takwati gak gitu majikan." Dia apa buruk ngono? Mangkel gak? Nah, melane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh ini. Ya melane Kanjeng Nabi kadang ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham muni samina. Alhamdulillah kita rasa kepengin wis bodoh. Itu nikmat yang luar biasa. Lha niku mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi rasa nyesal biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing aksaru ahlil jannah. Jadi pas alim ya bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, Gus misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana? Jawab yang ini. Lah aku kiai tetap tangkep anak ibu Joni. Tapi ora tahu kumpul, Gus aku ora tahu roh. Lah apa perlu roh? Ora Gus mesti anak wong liya. Gak mungkin anake bojone. Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. Al walad lil firas, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Nek omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Angkutan. Ora angkutan. Bisa awas sing ra iso kumpul kaliane stroke sapa nek? Nak gula aja iso. Gula. Waduh. Mboten iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nanti ini mendingan, tapi gak mungkin Gus, mesti wong liya. Wis berarti kowe pinter, darane aku bodoh mergo ora iso mikir. Yo, misalnya. Oke, aku sepakat baran bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Yo demenane iku sing biasa goncekno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal be wong liya. Ndak jawab ae. Mergo menisan melanggar pangeran kan gak mungkin wis kadung ora rasane lanangan liya nantang pangeran terus kemudian be wong liya kan kemutensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. Mau, Gus. Lah iya jek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone akhire padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya raroh Gus nih. Lah ya podo raroh ya ada anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak ibu jone. Cek mungkin jarang mungkin wong iki sementing. Tugale kaya aku takoki presiden sapa yo sing legal kok. Ya pokoke ngono agama iku gampang al walad lil firas jare dawuh Nabi pokoke anak iku dinisbatno nek wong tuane utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, wah iki cerdas, logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, wis mentale nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini Zaid dengan Zaid dengan yang lain dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya Raroh Gus? Lah iya berarti kira roh ya bodoh, akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut wae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ana bapak resmi ana. Mulane nek dadi wong alim. Lah iki buta wong alim iki nek wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso.
Mulane aku yo mau ndonga yo bodho patinku terus kalah tenan. Coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu, mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo ya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka, pokoke jong alwalat lil firos. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuh Nabi. Diundang tenan. Masyhur tak critani kan sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awame ya maksudnya. Anut asline wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku di bojo ayu. Iki lucu ceritane. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Sarik bin Sahma. Ganteng Sarik. Hilal rapati ganteng ireng. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani. Ngongkon wong. Sare ngongkon Mustofa. Tapi Mustofa jeneng pantangan. Sing Mustofa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rugen itu gak apa-apa. Manane amin Rugen itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan lau anna rajulan kula cek apal saking hadis. Lau anna rajulan wajada ma'a imro'ati rajulan madza yaf'al. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulai. Pas mulai teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki. Ning dhuwure. Terus madza yaf'al harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. Al bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kowe kudu disaksi apa? Nek ora kok sing tak jilid jare penting. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh hadul qadzaf. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek saksi papat. Yo kowe kudu disaksi papat. Nek ora kita tuduhi dhewe. Ya mon bar Nabi. Katanya pinter. Kalau golek saksi papat, sedeng rapuh. Nabi mau guyu tok. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi muka syafa. Singkat cerita ke Hilal yang dikongkon itu. Cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nek tak takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi. Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe. Ya Rasulullah, ampun bertele-tele iku kula. Sakit cerita. Ndak ben sampean ngerti beragam maksudon bae wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ra tau ngumpuli. Iku omongan suudzon. Kowe ora perlu melok suudzon. Karena mereka pun tidak bisa membuktikan kalau zina ini sama Zaid. Misalnya uang wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu tidak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nak padha-bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sementing agama ora kalah napa? Ora kalah. Mon ya. Nabi tetap menghentikan seperti itu. Al-walad lil firos walil akhir al-hajar. Pokoknya anak nisbatno ning bapake kok sing zina ya dirajam. Walil akhir al-hajar. Singkat cerita, tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. Lau yu'ton nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum. Andaikan dalam kasus Hilal Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gedeng bojoku, mangkel mbok perkara orang layani kopi borang layani turu, mangkel kondo Nabi, bojoku lo zina Nabi, bojoku dirajam, aku selamat. Bayang nggak kalau semua klaim dipercaya? Nggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andai kan Nabi membenarkan Hilal,
Berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam enggak kacau enggak? Oh kacau sekali. Iya nak tapaan hilal, wongnya bener. Tapi kalau orang-orang lain, gedeng bojone terus modusnya mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi mau bodoh penting ya, pokoknya padha pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae sementing niate samikna batona. Sing kadung pinter mikir hujahe pangeran. Dadi kok padha-padha ning swarga. Aku ning jero kene ning teras pokoknya ketemu. Kok ketemu. Gampang. Kok iso diatur. Penting iman be Allah.